بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الفقه الإسلامي. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، ونشكره سبحانه وتعالى شكرا ينبغي لعزته ولجبروته. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وأيده بمعجزة القرآن والسنة، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار الكرام، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى من سلك مسلكه واقتدى على آثاره وتمسك بسنته إلى يوم الدين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala yettoore nde o handi e dow neemaaji makko timmuɗi. En jarni mo kanko Allah jaaroore nde o foddi e dow moƴƴereeji makko. Mo wi'i yo lintu neemaaji makko ɗin, o waawataa ɗi moftude. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. O jeyaa e ko ɓuri mawnude e neemaaji Allah ɗin, oo ɗoo ni'matul hidaaya, ni'matul iimaan, ni'matul irshaad. Neema peewal, neema okkeede gomɗinal, neema tindineede jurol Islaam. Wano Annabi sallallahu alayhi wa sallam maakiri non, kala mo Allah faandanii moƴƴere, o faaminay mo kaa ɗoo diina. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kala mo Allah faandanii moƴƴere nden, o faaminay mo kaa ɗoo diina, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. En du'anike ɓurnaaɗo tageefo nuliraa yurmeende, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabaaraka wa ta'ala sembinirii mo Alqur'aanaare nden e sunna on. Allahu tabaaraka wa ta'ala nulii mo e denndaangal yimɓe ɓen, ko o wewlinoowo jaɓuɓe, ko o hulɓinoowo saliiɓe, ɗum woni بشيرا ونذيرا. Kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o muññii caɗeele aduna e satteendeeji noddaango faade ka Allah. O ñiiɓi e dow ɗum, o ne'i ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen e dow ɗum. Ɓe tabiti e dow ngal muñal ɗon, حتى أتاهم اليقين, haa mayde nden tawi ɓe e muuɗum. En du'anike ɓe, en du'anike ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, e kala julɗo taaɓiiɗo ka Islaamu taaɓannde maɓɓe no haaniri non haa ñande Allah roni leydi ndin. Aamiina. Ka deftere meɗen Salaatul Muslim, deftere nde anndanɗaa hoore maa, inde jogii mas'alaaji wuluure shari'ayankooji, ko wi'etee kon ألف حكم شرعي في جميع الصلوات. Ñaawooje wuluure shari'ayankooje e denndaangal juldeeji ɗin, ko juuletee kon farillaaji e naafe, e julɗe juuranɗeyankooje ka gootel e haramuuji ɗin, woni Makka maa Madiina. Ceerno meɗen on Fahad bun Saalihu Suwaylih, جزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا، وغفر الله لوالديه وأسكنهما فسيح جنانه. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude en joddi, o yaafanoo mo jinnaaɓe makko ɓen, o honna ɓe ka aljannaaji. Ceerno on, imo tinni tinnaare mawnde e nde wallifande ɗoo, en torike Allah, yo Allah nafire. نبذة قصيرة، قصيرة جدا, toɓɓere nde haanuɗen tun waɗande rewtande konnguɗi, wonaa rewtande ƴi'e, e fiinande feƴƴunde nden damal ngal, ka ɓe maaki ɗon, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، المسجد الحرام، ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم، والمسجد الأقصى. Ɓe maaki njooɓa haɓɓetaake, setane juulirde wonde woo ka hoore leydi Allah, sinaa gootel e juulirdaaje ɗen tati. Wootere e juulirdaaje ɗen tati. Haɓɓugol jooɓa, hebiloo, setoo, yaha e juulirde fii duumagol ɗon e fii dewal, ɗun haanaa sinaa gootel e wootere e juuliddaaje ɗen tati. Juulirde aranere nden, ɗun ɗoo ko hadiis Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, hadiise mo anndanɗaa hoore maa, ko hadiis muttafaqun alayhi, hadiis mo Imaam Al-Bukhari e Muslim filli. Ka Al-Bukhari, hadiis on no ari ka raqmu 1189ɓo. Ka Imaam Muslim, hadiis on no ari 1397ɓo. Wonde Nelaaɗo Alla ɓe jam e kisiyee woni e muuɗum maaki, jooɓa haɓɓetaake yahee faade e juulirde fii dewal, sinaa gootel e juulirdeeje ɗen tati. Aranere nden ko juulirde Alla hormanteere nden Makka. Ɗimmere nden ko juulirde Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wasallam Madiina. Tammere nden ko Al Masjid Al Aqsa. Ɗum woni juulirde nden Jérusalem. Juulirde nden Palestine. Ɓe addani en ɗon, ɓe fuɗɗori aranere nden Al Masjid Al Haram. Juulirde hormanteere nden Makkatal Mukarrama. En nana woɓɓe no ina Baytullahi, maa ɓe ina Baytullahi wa Masjidur Rasuli wa Baytul Maqdis. Ko gootum. Sansagol konnguɗi ɗin ka innde, ɗum ɗon senndindiraari noone on e nokku on. Ɓe wi'i nden ɗon no jeyaa e ɓure mayre, ko kayre woni awwalu masjidin wudi'a fil ardi. Juulirde nden Makka, ko kayre woni juulirde adaande waɗeende nden ka hoore leydi ɗoo, ko nden adaa darneede juulirde fow. En jantino ka fiinande men feƴƴunde wonde Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadiis mo sahaabaajo maɓɓe ari lanndii ɓe, o wi'i, "Ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalan?" Ɗum ko Abu Zarrin radiyallahu anhu, o wi'i, "Nelaaɗo, ko juulirde honde adaa darneede ka hoore leydi ɗoo?" Nelaaɗo maaki, "Al Masjid Al Haram." Ko juulirde nden Makka. Refti o lanndii, "Summa ay, ko honde kadi hikkii ɗon kadi?" Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ko Al Masjidul Aqsa." Way wasi o faalaa lannditaade ko duuɓi jelu woni hakkunde majje, maa o lanndii ko duuɓi jelu woni hakkunde majje, Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mum maaki, "Arba'una," ko 40. Kono non ɓay no anndaa naa balɗe 40 non, wonaa lebbi 40 non, ko duuɓi 40. Duuɓi 40 woni hakkunde ndee ɗoo Makka e ndeya Palestine. Ɗum hiɗen haani maanditaade ɗum. Amrun min umuuri diinina. Ɗum ko fiyaake jeyaaɗo e fiyakuuji diina meɗen. Ɗimmun ɗum e ɓure juulirde nden Makka, en anndi juulirde nden Makkatal Mukarrama, suudu Alla hormanteeru ndun ɗon ka Kaaba. Mo juuli ɗon darnde wootere fii yo heɓu baraaji yeru ɗen ɗe o juuli ɗon, o juulay darɗe 100,000, kala ka o juuli ɗe ko wonaa Makka. Hadiis on ko hadiis Ibnu Maaja, Cheikh Albani no sellini hadiis on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Salatun fil masjidil harami afdalu min 100,000 salatin fima siwahu." Julde juulaande ka suudu Alla hormanteeru Makka, ka juulirde Alla hormanteere Makka, no ɓuri julde goo juulaande tawaynde naa ɗon juulaa, nde juulaande Makka ɗon ka juulirde Alla hormanteere no ɓuriri julde goo nde wonaa nden juulaande ɗon darɗe 100,000. Darɗe 100,000, ɗum wonaa samakala non kaa. Ɗum non no tindini ɓural yimɓe ɓe Alla woni muuyande ɓe yahugol Makka saa'i woo saa'i, umraaji e hajjuuji. E ɗum ɗoo kadi no tindini wonde yen anndin yimɓe men ɓen si ɓe yahude hajju, yo ɓe reeno e juulugol ka juuliddaaje seraaje. Yo ɓe wakkilo, ɓe duumo ka Masjidul Haram. Ɗum ɗon non ko golle men en fow. Si tawii ko enen naɓi ɓe, si tawii ɓe seenanto woni hoore maɓɓe, si tawii ko goɗɗo woni ɓe waɗande ɗum, si en anndii aade men no fokkiti hajju, haray anndintinen mo ngal ɗoo ɓural. Waajoɗen mo, toroɗen mo, wota ngaameelo fannoy mo ndee moƴƴere ɗoo. Sabu si a yehii hajju, a artii, kon ko heɓaynoɗaa fewndo wonɗaa Makka ɗon, ka suudu ɗon, ka suudu Alla hormanteeru ɗum, a heɓataa ɗum hay nokku e anngal ɗon. Darɗe 100,000. Ɓe anndini en kadi ko sunna haɓɓugol njooɓa, yaha ka suudu Alla hormanteeru Makka, duumoo ɗon. Imma waɗa umra, maa waɗa ziyaara, yaha ɗon, duumoo ɗon, rewa ɗon Alla, yankinanoo ɗon Alla, dumunde yeru ko Alla muuyan maa woo. En anndi umra kan, ka suudu Alla hormanteeru, ɗun ko gollal ngal anndanɗaa hoore maa ko sunnayankewal, sunna mawɗo kadi. Ko ɓuri marde baraaji kadi ko waɗugol mo ka suumayee. Umra on ko ɓuri marde baraaji ka suumayee, ko umra on wi'etee alhajju saghir, hajju tosooko on. On ɗon non, si a yahii mo yahugol Arafa alaa. On ɗon o fow ko ɗon o wattee ka suudu Alla hormanteeru ɗon, hiɗa wangoo non hakkunde Safa e Marwa. Kono non a feƴƴataa ka juulirde Alla hormanteere ɗon. En anndii kadi golleeji moƴƴi ɗi goɗɗo waɗi Makkatal Mukarrama maa ka suudu Alla hormanteeru ɗon, baraaji ɗin no duubulee. Ko non kadi woniri kadi bone kadi. Mo yahii ɗon shirkanii Alla, maa yahii ɗon gerii ɗon goɗɗo, maa yahii ɗon wujjii ɗon, maa yahii ɗon e fenugol, maa e ño'ugol yimɓe, yo anndu no moƴƴere nden mawnirta ɗon non, ko non kadi bakkaatu on kadi tiiɗiri. Ɗun kadi rentinen jamaa on. En anndi nokkuure no ka suudu Alla hormanteeru ɗon, tuɗɗere ka wi'etee Alhajarul Aswad, nden hayre ɓaleere ɗon. Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni e mun maaki wonde nden hayre ka aljanna iwi. Hadiis on ko selluɗo, ko filli hadiis on ko Imaamu Tirmizi. Ɓe maaki, "نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن، فسودته خطايا بني آدم. وفي رواية، أشد بياضا من الثلج." Annabi صلى الله عليه وسلم maaki, nden hayre ɓaleere nde yi'eten ɗon Makka, ka takko suudu Kaaba ɗon, ko nde jippii hari ko daneere pen, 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 hinde rawniri wa ɓiraaɗam. E fillayee goo, hinde wayi wa salju, glaciire. Hinde jalbi, hinde yiitondira, hinde waɗa honno de ko wi'etee maƴande daneeri. Ko ɓawlini nde, ko bakkaatuuji ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko Alla wona e yeddeede kon. E ko ɗun waɗi ɓe maaki, Alla tabaaraka wa taala addoyay nde ɲande darngal, kayre hayre ɓaleere nde, hara nde mari gite ɗiɗi, hinde yiira ɗen gite ɗon, hinde mari ɗenngal, hinde yewtira ngal ɗenngal, hinde seeditoo e dow kala neɗɗo arnooɗo ɓuucii nde, no waɗi hajju maa umra, maa meemuɗo nde, maa sappii nde, salmini nde. Fadlu goo ka, ɓural goo nde aroyay ɲande darngal, kayre hayre ɓaleere nden, hinde mari gite ɗiɗi, hinde yiira gite ɗen, hinde mari ɗenngal, hinde seeditora ngal ɗenngal ɗon e dow kala arnooɗo salmini nde. En torike Alla, yo Alla newnan en ɗuɗɗingol yahugol Makka. Haray sifa no ɗin piiji ɗoo woni ko janngunoɗen e darsu feƴƴuɗo on. Ɗoo mi yiltiti tun ɓaawo, littazkir, fii anndintingol en. Inchallahu, darsu keso on ko Masjidu Rasuli sallallahu alayhi wa sallam, juulirde Nelaaɗo nden, ɓe ɓe jam e kisiyee woni e muuɗum. Nde juulirde Makka, hinde wi'ee Baytullahi. Hinde waɗa idaafa e Allah. Baytullahil Haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam noddirayno nde ɗum. Ka'aba on, Annabi noddirayno mo non. Sahaaba en noddirayno non. Moƴƴuɓe aranɓe fow no noddirayno non. Hinde damba e Allah tabaraka wa ta'ala. Wano Allah yewtiri non e hadisul qudusi, wonde mo mawninii lan ka suudu an, mi mawninay mo ka asama'uuji. Ndee ɗoo Madiina nde damba e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, fii hen ɗum. Tawde ndee ɗoo ko Nelaaɗo sallam darni nde, ɗen haani anndude ɗum taw. Kamɓe didunoo nde. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo ɓe hewtii Madiina, ɓaawo ɓe hewtii Madiina, ko ɓe adii waɗde fow taw, ko ɓe adii waɗde fow ko didugol ndee juulirde. Ɓe watti ɗon honɗum? Soodugol tuɗɗere leydi. Ɓe watti ɗon honɗum? At-ta'akhi bayna al-Aws wal Khazraj. Moƴƴintingol hakkunde gori ɗiɗi no haɓunoo, gori Aarabeeɓe ɓe iwdi Yaman. Tawi hare nden no tiiɗi, hitaande bee ɓe waɗay guerre, ɓe piira, ɓe warda. Ɗum non guerre on ko ko wi'etee kon combat mortel. Ɗo anndi combat mortel ko gooto pet wonata gañiiɗo. Ko yo maaye haa heddoo gooto mo alaa gerdeteeɗo. Si ɓe yehiino bataille on maa ɓe yalti, ko non nun. Ɓe maayayno haa si naa doguɗo laawi, ko bee doo heddoo gooto. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo ɓe hewti Makka, ɓe moƴƴintini hakkunde ɓen. Ngol moƴƴintingol ɗon, ɓe siɗɗindira kadi hakkunde Muhaajiruuna en, iwɓe Makka ɓen feri, e Ansaar tawaaɓe Madiina ɓen, ko ɗun Alla hawtiti e simoore wootere. Ka Alla tabaaraka wa ta'aala wi'i ɗon, "Walladhiina tabawwa'u ddaara wal iimaana yuhibbuuna man haajara ilayhim." Haa o wi'i, "Walladhiina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquuna bil iimaan." Ɗun ɗoo ko moƴƴere taakamɓe ɓen e moƴƴere koɗiiɓe ɓen. Taakamɓe ɓen waɗani hoɓɓe ɓen ko taakam waɗanta koɗo, ko wernugol danko, fagga, okkora, ne? Koɗo ko honɗun waawani taakam? Ko qirritagol mi waɗanaama, du'anoo waɗanɗo ɗun on ka. Aywa. Allah tabaaraka wa ta'aala, o yi'i ɗen jikke ɗon, hiɗe haanaa filleede, o fillii ɗe Alqur'aan. To Allah waɗu en bonnooɓe jikke. Haray ndee ɗoo juulirde, masaa'ilun fiiha. Mas'alaaji no ari fii mayre. Awwalan, al-mas'alatul uula, maa ɗun al-kalaamul awwal, afdalul masaajidi ba'dal masjidil haraami. Ndee ɗoo juulirde Madinatul Munawwara, ko kayre woni juulirde ɓurnde teddunde nden e juulirdaaje ɗen ɓaawo juulirde nden Makka. En faami ɗun? Si iwii e juulirde nden Makkatal Mukarrama, ko ndee ɗoo juulirde Al Masjidun Nabawi, Masjidu Rasuli sallallahu alaihi wasallam on Madina, ko ndee ɗoo ɓuri teddude e kala juulirde. Ko ɓuri nde woo ko honde? Al Masjidul Haram. Ɗiɗaɓun ɗun, ko seedintinantoo aranun ɗun, salatun fihi khayrun min alfi salatin fima siwahu, illa al Masjid al Harama. Hadis muttafaqun alayhi mo Imam al Bukhari e Imam Muslim filli. Himo ka Bukhari, raqmu 1190. Himo ka Muslim, raqmu 1394. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, julde nde goɗɗo juuli ka juulirde Nelaaɗo Madina wootere pet, hino moƴƴi ɓuri darɗe 1000 ɗe goɗɗo juuli nokku goo, ɗe wonaa ɗe o juuli Madina ka juulirde Nelaaɗo ɗon, sinaa julde nde o juuli Makkatal Mukarrama, ka Masjidul Haram. Ndaaree ɗoo, ka Al Masjidul Haram, si a juulii ɗon darnde wootere, a heɓay baraaji ɓuri juuluɗo nokku goo ko wonaa ɗon, baraaji 100 000 ɓurirtaa mo. Juuluɗo ka juulirde Nelaaɗo Madina, o ɓuray kala neɗɗo, kala ka o juuli aduna on, o juuluɗo ka juulirde Nelaaɗo Madina, ɓuriray mo baraaji 1000. Sinaa aaden gooto, juuluɗo ka juulirde Al Masjidul Haram bi Makka. Hey, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko bare metta e ma wo ɲiiƴe ɗen no rawni ka. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu. So yi goɗɗo no jooɗi wano Konakiri ɗo no sabuta Arabie Saoudite, no itta bote e Saudi, jofoyaagal ko ɗon haaɗi. Naggeyaagal ko ɗon haaɗi. Ɓural ngal Alla waɗi, si a wi'i a ittay ngal, a iway accaa ngal ɗon ka. Ko ɗum mi nannoo goɗɗo no yewta Cheikh Abdourahman As-Sudaysi haala, haa hannde mi waawaali mo yiɗde. Hari le ko neɗɗo yiɗaaɗo e am. Musiɗɗo meɗen wontirnooɗo Senegal. Mi nani mo woola Cheikh Abdourahman Sudaysi haala, mi tawi oo ɗoo, mi yiɗii njofo. Mi yiɗii naggeyaade. Allah tabaaraka wa taala mo okki teddungal. Ko ɗum wiyetee lontagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ganngunal. Julnoowo Makka wo o ko Nelaaɗo lonti e ganngunal ka. Ko naa'ibur rasuli fawqa minbarihi sallallahu alaihi wasallam. Oo ɗoo ko lontiiɗo Nelaaɗo ka ganngunal Nelaaɗo, ka Nelaaɗo darotono waɗa hutuba ɗon. Allah adday taafenjo ɗon. Allah accay la'iifu ɗon. Allah hoynay goɗɗo haa ƴawna mo ɗon. Ay, yimɓe alaa haqqil. Ya anndu non, Cheikh Abdourahman As-Sudaysi, ma wonɗo wo, woni Imam Muhammad Salih Kamara, Konakiri ɗo, woni Imam Njaay, Senegal, woni Imam Dikko, Mali, woni Imam honɗun de, ya anndu oo ɗoo na o Nelaaɗo, na o annabaajo. Yusibu wa yukhti. O hawray, o faljay. Kala neɗɗo mo wonaa nelaaɗo, wonaa o annabaajo, habboro mo ɗi ɗiɗi kala. Habboro mo hawrugol e faljugol. Si o faljii, jogitano mo neɗɗankeyaagal, insinanoɗaa mo. Si o hawrii, jarnu Alla jom moƴƴere nden, toronoɗaa mo tabintineede e dow hawrugol. Ko ɗum woni diina Islaam kan. Si julɗo woni kañum ko ɗaɓɓitanta julɓe ɗimmooɓe mum ɓen ko défaut tun, ko erreur, ko palji tun, o woni neɗɗo aybiiɗo, o woni neɗɗo yeebuɗo hoore makko. Sabu o wonay ño'oowo, ño'oowo ko perduɗum moƴƴere. A wonay kadi neɗɗo haasotooɗo, haasidi ñaamiray baraaji, wano yiite ñaamirta non huɗo yorko. Si neɗɗo woni haasotooɗo, innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun naarul hatab. Tentinii haasotooɗo ɓurɗo ɗum, haasoo moƴƴo, haasoo mo Alla waɗani. Haasidaaku ngun ñaamiray baraaji mun tigi ɗin, wano yiite ngen ñaamirta non carmalle ɗen, si accitii yiite huɗo yorko. Si Alla okkii goɗɗo ɓural, ɗee ɓure ɗoo fow ko waɗanaaɗe hondi, leydi hondi? L'Arabie Saoudite, Al Mamlakatul Arabiyati Saoudiya. Ɓaawo Makka na Senegal, Madina na la Guinée. Alla ɓurni ndin leydi, o ɓurniri ɗi honɗum? Aaya gooto Alqur'aana jippaaki Pakistan, ka. Hay masal gootal jippaaki Indonésie ma Bangladesh. Tini. Hay maddu gooto jippaaki Afrik ɗoo. Bal Alqur'aanaare nden nde fow e mayre ko nde jippii ko bayna Makkata wal Madina. Ko jannguɗen Qur'aana ko suuratu kaariwol makkiyatun ka. E suuratu kaariwol madaniyatun, suuratu kaariwol pakistaniyankowol, afganiyankowol, indonesiyankowol, afrikenwol, ɗum en yaari ɗum. Alla ɓurni ndin leydi. Wallahi, ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen, al ulama'u rabbaniyun, al arifuna billah, annduɓe Alla ɓen. Tawi ko Alla ɓe janngani. Wonaa contre goɗɗo ɓe janngiri. Ko fii Alla ɓe jannirta, ko fii Alla ɓe ne'iranta. Ko Alla ɓe noddanta, wonaa teddungal maɓɓe ɓe noddanta. Ɓe fow e maɓɓe ɓe fottani wonde yiɗugol Arabie Saoudite ko e maande gomɗinal, añugol Arabie Saoudite ko e maande naafigaaku. Fii hen ɗum, ene, yiɗugol neene mum, goɗɗo yiɗugol neene mum, a jeeja ɗum. Yiɗugol ben ma a jeeja. Hay si ben ma no mette, kono yiɗugol ɓe ngol, ɗum kan a jeejaaka ka. Hay si ɓe waɗay ko mettay ma. Yiɗugol Qur'aana, ɗum a jeejaaka. Awa yiɗugol leydi ka annabaajo on jibinaa ɗon, leydi ka o jeyaa ɗon, leydi ka Qur'aana on jippii ɗon, leydi marɗe ɗee ɗoo juuliddaaje mawɗe ɗiɗi ɗoo, ɗe tawata hay nokku ɗe eɓɓindirtaake aduna Alla on, yiɗugol ndin leydi ɗon, julɗo jeejete ɗum. No jeyaa ko anndi ton neɗɗo ko gaño Alla, saanga tawi Makka no metta mo. No jeyaa ko anndi ton goɗɗo ko gaño Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, saanga tawi Madina no metta mo. Makka e Madina kon to no woni? Arabie Saoudite. Palji ko yimɓe Saudi waɗata, woni lamɓe, maa karamokooɓe ko mortotoo, ɗum ko neɗɗankeyaagal. Kene enen en alaa faljude. Wallahi eɗen faljude. Si ko fii bonki wi'ete awa Saudi waɗii bone, nde ɓen no waɗa bone gooto, haray enen en waɗii boneeji jelu? Allah tabaraka wa taala tan anndi. Idan, yimɓe ɓen no haani wattande haqqil. Kono ko afkaarji loowaaɗi e haqqilaaji yimɓe, ko pensée humaine, fabriquée par les ennemis de l'islam, ko ɗin ɓe woni ƴettude ɓe ɓisa e haqqilaaji yimɓe. Wano Indien ɓe ɓen faalaa nin hettirgol teddungal e dow Aarabeeɓe ɓen e baŋŋe Islam, haa ɓe sinci laawi, laawi, laawi qubuuriyankooji ton ka maɓɓe ton, ɓe joɗɗini koohooji maɓɓe, tawata hay alluuje ɗen muutaaki, hiɓe nodda yimɓe faade e ndin leydi, wano Inde en, Bangladesh en, Pakistan en, wano nde fedde wi'eteende Jamaatu Tabligh, e wawɗi wano ɗin feddeeji ɗon. Ɓen ɗon ko yimɓe ko haasidaaku ɓe woni noddude yimɓe ɓen e muuɗum, maa añingol ɓe ko Alla e Nelaaɗo yiɗi kon. Ko ɗum waɗi ɓen ɗon ɓe alaa madhu, ɓe alaa sana e dow ardul haramayni sharifayni, leydi Makka e Madina, ɗum ɓe alanaa ɗum mantoore. Tawi le non ko leydi ndi Alla manti, "Man dakhalahu kana aminan, wa hadha al balad al amin", ɗum ɗo fof hino nder ton. E ka feƴƴugol meɗen en anndi darnde wootere nde goɗɗo juuli ka Nelaaɗo Alla, juulide Nelaaɗo sa sallam Madina, o juulay darɗe 1000 nokku goo ko wonaa ɗon, so o heɓa baraaji nden darnde ɗon. Awa si tawi ɗa huti Saudi, maa hiɗa añi Saudi, Awa, yaw ɗaɓɓa ka hajja, yaw ɗaɓɓa ka waɗa umra, ɗaɓɓu Arafa goo. Ɗaɓɓu juulirde goo ɓurɗe ɗee ɗoo ɗiɗi. Allah gaynino waɗde ɗum. Allah tabaaraka wa ta'ala, qudiya al amru. O wi'i tammun ɗum, yusannu shaddu rihaali ilayhi lissolati wa ta'abbudi lillahi fiihi. O wi'i yusannu, hino sunninaa, shaddu rihaali, haɓɓugol njooɓa, setoyoo, ilayhi, faade e juulirde nden Madiina, juulirde Annabi nden sallallahu alayhi wa sallam, lissolati, fii juulugol ɗon tun, hara ko ɗum tun naɓu maa. Wa ta'abbudi lillahi fiihi, e macciɗinanagol Allah ɗon. Bi maanaa ko sunna, tawata naa hajju yawɗaa de. En faami? Wonaa umra yawɗaa de Makka, rewtuɗaa Madiina, maa attorɗaa Madiina. Hara ko destination direct Madiina. Dhihaaban wa iyaaban. Yahugol e artugol fof hara ko destination ko haa Madiina, tawa ko faandiɗaa ka juulirde Nelaaɗo ɗon, fii ñiiɓugol ɗon, juula nder ton, maccinɗinano Allah ton. Anwaa'u ta'abbudaat. Imma jannga ton Qur'aana, heɓa ɗon hay si ko juzu ɗiɗi hunjaaɗi, janto ton innde Allah ko heewi, naafa nder ton, hoora ɗon, wona ɗon haa yeru séjour maa on ka lanni woo, nannga laawol ngol arta. Ɗum ɗoo ko sunna. Honde kadi? Hay wootere. Ayi, wonaa Pakistan, wonaa Inde, wonaa Afrique, wonaa Europe. O wi'i nayaɓun ɗum, laa yajuuzu shaddu rihaali min ajli al-qabri, wa innama ziyaratu al-qabri taba'an li ziyarati al-masjidi. Laa yajuuzu, dagotaako, shaddu rihaali, haɓɓugol njooɓa, min ajli al-qabri, ay rawdati nabi sallallahu alayhi wasallam, tawa ko fii yahugol juuroo qabru Annabi on sallallahu alayhi wasallama, maa qabru Abi Bakrin, maa qabru Umar on. Sabu ɓen tato wono wattinaa ɗon. En faami yewtere nden? Kono nane yewtere nden nde laaɓi pos. Ɓe maaki, innama ziyaratul qabri taba'an li ziyaratil masjid. Sabu juuroyagol ɗin qabruuji ɗon, belayee Annabi sallallahu alayhi wasallam on no ɗon, belayee Seydina Abu Bakr on no ɗon, belayee Seydina Umar on no ɗon. Ko ɓen oya wiyata, Ceerno wiyata ka Muhibi, salatun ala qabri Ahmadin wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. Genaale tati, rawdaaji tati. A yaarataa Madiina fii juuroyagol ɗen genaale. Sabu honɗum? Juuragol ɗen genaale ɗon no jogondiri e juuragol juulirde nden. Ziyaaratu, juuroyagol gootel e ɗen qabruuji ɗon, ko ko siŋondiri e juuragol juulirde nden. Donc, a yahataa direct, taa ko fii rawda on, maa qabru on, maa belayee on. Kono si a yahii fii juuragol juulirde nden, haray juuragol qabru on no naatori hen. Mafhum? Waade? Laaɓi? Tayyib. O maaki kadi, jowaɓun ɗun, yustahabbu an yusalliya sunnata ratibata, wa an yukthira min salati nafilati fi rawdati sharifa, in tayassara lahu dhalika, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna, wa minbari ala hawdi. Wa amma salatul fardi fa yanbaghi al muhafazatu ala saffi al awwal mastata'a. O wi'i, yustahabbu, no yiɗaa, an yusalliya sunnata ratibata, nde on tigi juuloyta sunnaaji, ko ɗum wiyetee as sunanu rawatib, sunnatu ratiba, ko sunnaaji jokkitayɗi farillaaji ɗin. Sunnaaji précisaaɗi ɗin. Ɗin ɗon ɗi juuletaake sinaa fewndo on saa'i ɗon. Ɗin a juulataa ɗi sinaa saanga juulɗaa farilla, maa saanga arɗaa juulugol farilla. Subaka ko jelu? Ɗiɗi. Fanaa ko jelu? Nayi. Nayi, jeego, jeetati. Alansara, ado a juulde alansara on? Nayi maa jeego maa jeetati. Si a juuli alansara on? Fala salata. Ha? Ɗon julde naafe alaa. Mo juuli alansara, si alansara juulaama, julde naafe alaa ɗon haa futuro. Sinaara ko on ɗum tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, si a ari naatugol ka juulirde, fii alansara juulanooma, si tawi a ñiiɓay nder ton, Haray ko yaa ruƴƴu darɗe ɗiɗi, si jooɗɗaa maa waaloɗaa maa ñiiɓaa nder ton. Sabu Nulaaɗo sallam maaki, "إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلسن حتى يركع ركعتين." Goɗɗo e mooɗon naati e nder juulidde, wota o jooɗo fii ñiiɓugol haa o juula darɗe ɗiɗi. Tawi non ko naatugol ƴetta goɗɗum yalta, ella alaa. Naatugol nder ton fanniiɗa ton a jooɗotaako maa waaloɗaa, haray ella alaa. Kono non si tawi tun haaju maa yanay e jooɗagol, si a naatii ka nder juulidde ko yaa juulu darɗe ɗiɗi. Ɗum wonde woo wonde. Jooni non ko ɓe woni wiide ɗoo, no yiɗaa juulugol sunnaaje naafe ɗen, on tigi ɗuɗɗina من صلاة النافلة, julde naafe, في الروضة الشريفة, ka belayee tedduɗo. Ko honno anndirten ɗum? Yo Allah naɓu en en fow, naɓa natta, naɓa natta, Makka wal Madiina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaka nder suudu, chambre yumma meɗen Aisha radiyallahu anha ɓe faati. Ko nder ton woni ko ɓe faati. En waɗino ɗum fii nandoya tuma, fii faatagol maɓɓe. Ɓaawo ɓe fooyi, ɓe diisi sonnaaɓe maɓɓe ɓen yo newnan ɓe, ɓe wofoo, maanaa wonoygol wonande nawnaare ka yumma meɗen Aisha radiyallahu anha, sonnaaɓe ɓen newni. Sabu honɗum? Kanko ɓuri wonde kecco, kamɓe ɓuri anndude alhaali no Nelaaɗo jogortee non, kamɓe ɓuri marde doole tambagol ɓe, awa kadi ko ɗon wonkii maɓɓe kin kadi deeƴirta. أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها. Ko ɓuraa yiɗeede e yimɓe ɓen fow ka Nelaaɗo ko yumma meɗen Aisha. Neɗɗo non si nawni, sago makko o wonda e neɗɗo mo yiɗi, yiɗi mo. Ɓe seeni ɗon, ɓe woni ɗon, ɓe faati ɗon. Ɓaawo ɓe faatike, sahaabaaɓe waɗi ko wi'etee kon ta'lim. Ɓe hawtindiri hakkunde ta'lim e nas. Ha, eggingol annabaajo, ɗum haanaa. Ƴi'e ɗen ari, annabaajo sottintaake ka faatii ɗon embere cuɓal. Si naa ko yo towne o dirne ase batte ka o faatii ɗon. Ɗum waɗaa. Ɓaawo waɗaama, ɓe wattinaama ɗon, jooni non no aduna on yaajirta non, no yimɓe ɓen ɗuuɗirta non, no Islaamu wonaa jaɓireede non e aduna Alla on. Hannde ko miliyaarji 7 e ko fawi yimɓe woni ka hoore leydi, miliyaar 2 fayda ko julɓe. Ka pourcentage, julɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri kala wonɗo ka hoore leydi ɗo. Sabu si woni miliyon 7, julɓe ɓen ƴetti miliyon 2, tawi chrétien e Bouddha e Hindu e ko waywa muɗum fow, ɗiya diinaaji fow senndi jowo, haray ko hombo ɓuri ɗuuɗde? E julɓe ɓen. Na fii woɓɓe wi'ay chrétien ɓe no ɗuuɗi ɓuri en, kono ɓe anndaa. Ɓaawo Nelaaɗo wattinaama ɗon, haaju aduna on yani, ɗuuɗi, yimɓe ɓen ɗuuɗi, lamɓe ɓen yanñi juulirde nden. Jooni non yanñugol nde, belayee annabaajo no ɓoree, subhanallah, memetaake. E aduna on fow no hatonjini e juulirde nden, ka miliyaarji yimɓe fottata, ɗon no hanndaa e yanñeede, yanñaa. Ko ɗum tumbiti belayee Nelaaɗo on ka nder juulirde. Jooni non yahugol ɗon, ko wonaa hoore belayee on, ɓay a waawataa ƴawde on belayee ɗon, ka Rawdatu Sharifa ɗon, hiɗa waawi yahude ɗon, juula ɗon julde naafe. E ɗum ɗon ko huunde yiɗaande. In tayassara lahu zalika, kono non ko si newanike ma ɗum de. Ɓay jamaa on fow no hatonjini e nokkuure nden, no gasa si a yehi ɗon a wiiɗa juulde ɗo, woɓɓe rewante jooni naɓore. O yi'i Hajarul Aswad on Makka, ko ɗum si wi'a si a waawi lunno nde, si a waawaari meemude, si a waawaari ɗum kadi jooporo nde ni salminaande. Tawi ɗum kadi weeɓaa, tawa sortugol juuɗe ɗen to wona waɗani waawaa wonde, ko yaa ndaarir kadi woniri ɗon. Anniyoɗaa hiɗa hiwraade nde. Diina kan satta. Ma ja'ala Allahu alaykum fi ddiini min haraj. Ɓitteende alaa. Jooni non o wi'i, sabu honɗum? Sabu maaku Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɓe maaki ɗoo, "Ma bayna bayti wa minbari." Kon ko woni hakkunde suudu an ndun e mimbaru an on, pulpit on, ka mi darotoo ɗon, ko honto wi'etee mimbar? Podium ka ɓe ƴawata ɗon, ɓe waɗa khutba on. Mihraabu on, ka ɓe darotoo ɗon. Mihraabu on ko ɗoo, ka mi jooɗii ɗoo, ka imaamu on wonta ɗon. Mimbar on, ka o ƴawata ɗon, o yewta. En wakkiloto, si ɗen wano juulidaaji ɗin, geren kala juulidde, nde tawata konngol men no e muuɗum, tawa imaamu on ka o ƴawata ɗon, o ƴaway. Naargol wona tout plat. Hara ɗum kadi o taaɓoto taaɓanɗe tati, sabu mimbar Annabi sallallahu alaihi wasallam on ko escalier ji tati nun. Ɗon anndi Fuuta kan fijirta ɗum ka. A ƴaway ɓorkoy tatoy, a sakkitoro darotoɗaa. Ɗum sunna on. Mimbar kadi, si feɗi mimbaruuji Konaakiri ɗo, hara kañum e gimmbal ngal ɗo koolondiri, ɗum sella. Mimbar on ko yo yaltitu. Almaami on ko darto ɗon, ko tawi no yaltiti e mihraabu on. Ɗum ɗon no jeyaa e muwasafaatji ko juulidde Nelaaɗo nden tigi tigiire nden ko sifaa kon. Ngelike ɗum moƴƴa, ɓay haray ɗen darnude ma eɗen fewjude ka meɗen. Ɗum ɗon fow ko noone wurnitugol sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. E ɓe maaki kadi, "Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna." Hakkunde suudu an ndun e mimbaru an on, ɗon ko weendu e beeli aljanna. "Wa minbari ala hawdi," ɓe maaki mimbaru an on ko e hoore weendu an ndun tigi. Ɗon anndi weendu hondu? "Al imanu bil hawdi wajibun." En janngi ɗum ka aqida. Gomɗingol weendu ndun hino waɗɗii. Wota en tewto ɓeya bulawuɓe. Tawooɓe si Islaamu, kala ko Islaamu wi'i hen, kamɓe ɓe wi'a no. Kala ko Islaamu wi'i ga, ɓe na to. Opposé Islaam. Yimɓe raafidankooɓe ɓen. Hawdu, al imanu bil hawdi ko waajibun, sabu al imanu bil hawdi no jeyaa e al imanu, ko juz'un min al imani bil yawmil akhiri. Ñalaande sakkitiinde nden, kala gomɗinoowo ñalaande sakkitiinde nden, o watta e ɗon siraate, o watta ɗon weendu Annabi sallallahu alaihi wasallam ndun. Ko ɗum si nden finde makko gomɗinal yankoore ɗon sella. Mafhum? Ɗo ko weendu maɓɓe ndun, ndu ɓe moƴƴinanaa, Allah tabaraka wa taala moƴƴiniri ndu kun fayakun ka ɓe yaroya. Ko ɗum woni ka robinet maɓɓe awa, fii no faamiren. Jooni non ɓe maaki, "Wa amma salatul fardi," amma julde farilla fow, "fa yanbaghi al muhafazatu ala saffi al awwal mastata'a." Ɓe maaki kala non julde farilla, "Wa amma salatul fardi," amma julde farilla nden, "fa yanbaghi al muhafazatu." Ɗon no waɗɗii kala neɗɗo julɗo, si o yehii Madiina, yo reenu julde farilla nden, ala saffil awwal, o juula ka saffe arano. Mastata'a, embere no taaqiranaa. Ɗon kadi o anndi ko taaqa. Ɓay no gasa, subaka on no juuleede jooni, wi'en 4 heures Makka ton, Madiina ton. Yahoyaa ɗon e 1 heure tawa déjà nde heewi. Nden e janɗude, nde heeway. Wallahi l'azim. Hara non kadi na wi'ugol de futuro e geeƴe. Ɓay juuliddaaje Conakry en, Dakar en, Bamako en, Freetown en, Monrovia en, ko heewata ko futuro e geeƴe. Futuro e geeƴe ɗe heeway de. Ko ɗum waɗi hay woni faatude ɓe ne habbo ɗe han ka futuro. Si ko toriiɗo du'a habbe han ka futuro. Si ko bayaana habbe han ka futuro. Yimɓe alaa tan reggugol ɗuuɗa ka juuliddaaje si na futuro e geeƴe, saanga ɓe gayni service ji maɓɓe ɗin. Bi maana enen hiɗen holli Allah, hiɗen mari golle, en gollay ko men kon si gollen ko makko kon. Moƴƴuɓe aranɓe ɓen, e mawɓe meɗen jibinɓe ɓen holli Allah, hiɓe mari golle, kono non ɓe memataa golle maɓɓe ɗen haa ɓe golla ko Allah kon. Ko yaa hollu golle maa ɗen, hiɗa mari Joomiraaɗo reweteeɗo. Ta hollu Joomiraaɗo hiɗa mari golle golleteeɗe. Alaa kullin, hay subaka on ɗon heeway. Jooni non kala yahuɗo Madinatul Munawwara ka juulirde Nelaaɗo sallam, ko yo wakkilo sunnaaje ɗe, hiɗa waawi juulirde ɗe ka Rawdatu Sharifa. Kono non farillaaji ɗin kan ko ya wakkilo haa heɓaa ɗi ka saffe arano. Goo, hiɗa mari ɓure arɗe ɗen ka ɓurdigal darɗe wuluure ɗa. Hiɗa mari kadi baraaji kadi saffewol aranol ngol ka juulirde Nelaaɗo sallam, ko e ngol kibaaru sahaaba, saadatul umma, koohooɓe mofte ɗen, des grandes personnalités de l'islam, ko ɗon ɓe darotonoo. Annabi sallam no yewti fii saffewol aranol ngol ka juulirde maɓɓe maakuuji heewuɗi. Ɗi fow ko ɗi ɓure e teddungal. Wakkiloɗaa heɓaa ɗum, tawti non kadi julde fow ko ɓuri marde baraaji ko juulaande ka saffe arano. Wonande worɓe ɓen. Amma rewɓe ɓen, ko juulaande nden ka saffewol ɓaawowol, sakkitorol. Jooni non ɓe maaki, "Laysa li dukhuli masjidihi sallallahu alayhi wa sallama zikrun makhsusun." Deftere no ɗo wi'eteende Sammaytuha. Anndi kitaabu ko muzakkar ka. Ko haanno ko sammaytu hu. Sa wi ɗo Muhammad, Muhammad est belle. Anndite a waawataa français ka. Muhammad est beau. Jooni ka innde taw, si goɗɗo woopii taw ko sapportee huunde kon, anndii wonde o anndaa ko woni wowlude kon. Sammaytuhu kitaabal mukallafiina. Kono wi sammaytuha. Aywa. Alaa kulli haalin, mi anndaa honto o tippi, kono ko feeñi kon ɗon ko paljol. O wi, alana naatugol ka juulirde Annabi sa sallam Madina, du'a hertinaaɗo. Oɗon faamude? Wi'ugol ɗo mo naatee ka juulirde Nelaaɗo ko ɗum ɗo janngata. Salaatu ala nabi hasaba nanngal. Ma salaatul faraji, ma salaatu kaza wa kaza, ma ko ɗum ɗo o wi'ata. Ha? O juula e Nelaaɗo, takka Abubakar, Umar, Usmaan, zikru janteteeɗo ɗon alaa ɗo. No e wa ɓe jofooɓe darotooɓe juulugol wi'a, mi anniyike, yeeto jamaa, miɗo anniyi juulugol ɗo fana. Ɓe subaka ɓe na ɗum ɗon ko Alla jeyi, fana on ko Abubakar, alansara on ko Umar, futuro on ko Usmaana, geeƴe ɗen ko Aliyu. Seydina Ali ano mari julde, mo jeyi julde. Usmaan no jeyi julde, Umar no jeyi julde, Abubakar alaa julde. Ko Alla jeyi, "Inna salaati wa nusuki lillahi" ka. Julde an e kirse an ko Alla jeyi. Al ibadatu liman? Lillahi jalla wa ala. Dewal ko Alla jeyi. Seedee muɗum, hatta ulaa'ika khuliqu li ajli al ibada. Ɓen sahaabaaɓe tedduɓe e nelaaɓe annabaaɓe fof ko sabu ɗum tagiraa. Sabu dewal, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wota tagire fii dewal, ƴetta dewal, acca jonnugol ngal taguɗo ma on fii dewal, jonna tagiraaɗo fii dewal. Ɗum ko e njofoyaagal jeyaa. Kono Ceerno, si Pullo Fuuta, mi naari Pullo si ñaami ma buuɗi, si tawi a hersinaay mo a hettay ɗi tinna. Kono si Pullo feŋike e huunde, ŋatike e mayre, ɓorugol mo e mayre. Subhanallah. Hannde miɗo waɗde khutba, yeru ko mi wi'i kon ɗon mawluudu ko bidi'a. Ka hoore ganngunal ko ɗon goɗɗo goo wi'i, "Anta kazzab. Anta saduq." Heya, modérateur page o wi'i, "Anta saduqun. Lakin ma nahtaju bika aw ilayka." Menen haaju amen alaa e ma. Ko o mo wonɗaa wi'ude ɗo, ko ɗo woni men jannde. Ko ɗo min woni heɓude nafa muɗum. Ami gayni mi contacté mo. Fus kadi ko jahilun murakkabun. Woɓɓe yennay, yennete ka réseaux sociaux ji ɗo, ta si a yehi han a yii on tigi. Tawa ko, wallahi min, kono miɗo anndi ɗo goɗɗo yennuɗo ɗo ñande goo, Docteur Mouhamadou Wuri Bari en ɗo. Mi yehi han ka o yeeyata matuuto ɗon. Him goɗɗo no naadi mo ɗon e boutique ɗo, mo yeeyana on ɗon fil je e ampoule je. Ɓay mi ari mi yi'o ka o dari ɗon, mi tawi o ɗo wuri, si mi piyay mo na haa mi nanga mi jogo. A faami ne? On ɗon si mi nangi mo wiyete mi wari mo. Si mi lappi kadi tigi, o maaye. Kono sa yii mo, mo waɗi photo mum ka profil makko, mo tiri yeru hoore nden, a sikkay ko aaden kendeejo, jaka ko la'ifu hun, aaden hun ñoome hun aaden. Yonaay ko focce. Tawa ko ñoomi on aaden. On nana yimɓe no yewta ɗo WhatsApp ma Facebook ɗo, tawa sa yii on tikka o darii ɗon, a tawi ɗum yonaa ko nannge na fii piye. Anndi, ustaade, ko alayno ɗum reniyo ton. Ko ɗum waɗi men ɗumanni. Non, wallahi ko non woniri. Ta ittu ɗon page WhatsApp on. Menen tigi ɗo, min créino ɗo page WhatsApp, kono min ittii mo. Barakallahu fikum. Fii en ɗum min ittiri page WhatsApp on. Yimɓe aray ka page WhatsApp ɗon, sa nani ɗi ɓe wolata ɗin, sikka ko yimɓe kendeeɓe. Si arama ka reniyo, ɓe jonnama konngol, tawa ɓe suusata hay ko wiyetee qillun min ma qalahu fi WhatsApp. Ko ɓuri fanɗude ko woli kon ka WhatsApp, o suusta wolde ɗum si tumbama. Si a nani non ɗum no wola ka WhatsApp ma no wola ka Facebook, sikka ko aaden kenneejo ni. Hara ko ñoomi hun aaden. Fus annda. Yona kadi wiimi on hay ko hiwrondire. Ajib. No yurmi haa feƴƴiti keerol. Ko ɗum woni yewde ɗo, ko en anndu ko alaa kon ka bindi diina, ko woɗagol ngol ɓuri moƴƴude, ko ɗum woni sawaaba on. O maaki, "Laysa li dukhuli masjidihi sallallahu alayhi wa sallam," alanaa naatugol ka juulirde Annabi sallallahu alayhi wa sallam Madiina, zikru, du'a waɗaaɗo tawa ko hertinaaɗo, anndaaɗo, ɗum alaa, alaa few. Wa ziyaratu qabri nabi sallallahu alayhi wa sallama mustahabbatun. Ko en anndu juuroyagol belayee Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama Madiina ka Masjidun Nabawi, ɗum ko huunde yiɗaande. Wa laysat waajibatun. وليست واجبة, ko en anndu naa ko waɗɗii. On faamini? Ɗum ɗoo non, ولا شرطا في الحج. Wonaa sharti kadi jeyaaɗo e shartiiji hajju. كما يظنه بعض الناس. Wano yoga e yimɓe sikkiri ɗum non. Si moodi ganndal ngal, ko selli kon, hino selli tun. Ko selli kon hino selli tun. Anndi buy e yimɓe ɓen sikkay, mo yehi hajju, so hewtaali Madiina, haray hajju makko on wonaali hajju. So naati Madiina, so hewtaali ka belayee Nelaaɗo, haray o gollaali fus. Ko ɗum haa yi'oto woɓɓe no kambana ɓe policier ɓe Saudi en, ɓe huɗa ɓe. Yenna, min ara haa ɗoo, miɗo soodi billet 30 et quelques millions, o saloo mi ara mi nanga ka Nelaaɗo wattinaa ɗon. An hiɗa sikkude ɗin grillage ko ɗon Nelaaɗo woni? Ɗum ko nder ton. Protéger ɗum, waɗa ɗum grillage ji, grillage ji. Wonaa contre maaɗa an julɗo on, wonaa contre an min. Alyahuuda ɓe ariino ɗon, espion ɓe. Ɓe mari e nder juulirde nden. On faami? Ɓe woni e asugol ley fii yawgol hetta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ɓe tawi ɗo wo awa, ɓe yaada e muɗum, ɓe janngoya fii o neɗɗo. Man huwa? E julɗo alaa ko waɗoya ɗon ko boni. Ko majjere tun majjuɗo on mari ko holloya ɗon. Wano yawgol roomo ɗon piito wulla. E wi'ugol si heɓii ɗon leydi, leykal naɓoray ka mum, maa taƴay ɗon concun mum acca ɗon. Nelaaɗo immodoyo e makko ñande darngal. Ɗum ko majjere hoy tun, majjere hoy. Kono Alyahuudi, Annasaara no hula bone mum e nden nokkuure. Ko ɗum waɗi c'est bien protégé. He, sécurité waɗaaɗo ɗon on. Sécurisation wonɗo ɗon on. Hara ko mo bani Aadama moƴƴini o makko alaa. Tawti non ko Alla ƴetti garantie protégugol kon. Sabu Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni e muɗum maaki, Masiihu Dajjal o naata e aduna on fow, ko woni o waawataa naatde ko Makka e Madiina. Ko faale naatoygol Makka, o raɗee. O faale bonnoygol Madiina, o fotta e Annabi Iisaa. Ko e nder ɗum ɗon o luttata. Almasiihu Dajjal, ko Iisa bnu Maryam, alayhima salaatu wassalaam, warata mo. Faami? Jooni non, si hay goɗɗo jooɗii no taala, ɓay no jogii hoddu no heɗa, no wi'a Faidherbe julnii Makka. Alyahuudankeejo mo teddinaaka julnii ɗon duuɓi 11. Naggeyaagal ko ɗon haaɗi. Nokkuure nde Alla ƴetti garantie hiwugol. Alla wi'i protégé e nokkuure nden ko بلدا آمنا. Alla accay neɗɗo pionnier-jo mo seeditaaki wonde Alla ko gooto, wi'oowo Alla ko tato, wi'uɗo Iisaa ko ɓiɗɗo Alla, Uzayru ko ɓiɗɗo Alla, Alla accay on ara almoo ɗon. Awa, nawnaare nde yimɓe ɓe wondi ɗen. Kono ɗum ɗon hawnaaki ko golle, a nana e Farba Jonno jogii hoddu mo inna. Kadi o laaɓante poso ina ko min haalan ma. Min haalan ma on ko min Farba wowli ɗum, na deftere wowli ɗum. Ɓan anndi si ƴetta yaada e muɗum e waridirgol e yimɓe, kono ko min haalan ma, na ko windi. Awa, juuragol qabru, belayee Nelaaɗo on sallam ko huunde yiɗaande, jeyaaka e ko waɗɗii, jeyaaka e shartiiji hajju, wano woɓɓe goo sikkirta non. En darto ɗon kan feƴƴay. Damal ngal lanna? Hayyakumullah. Tayyib. O wi mahi jeetati. O wi يزور قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبري صاحبيه أبي بكر وعمر. فيقف باتجاه قبر النبي صلى الله عليه وسلم بأدب وخفض صوت، ثم يسلم عليه قائلا: السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. O wi'i neɗɗo yahuɗo waɗoygol ziyaara Madiina, yahuɗo juuragol Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni e muɗum, juuro juulirde nden. O juuroyto qabru Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, e qabru wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen ɗiɗo, belodaaɓe maɓɓe ɓen ɗon, ɗum ko Abu Bakrin e Umar, radiyallahu anhuma. He, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo ɓe faatike, ɓe wattinaa ɗon. Ɓaawo ɓe wattinaama, duuɓi ɗiɗi Seydina Abu Bakr faati. Seydina Abu Bakr wattinaa ɗon e yi'annde sahaaba ɓen. Seydina Umar torii kañum kadi yo wattine ɗon. Ɓay Seydina Umar faatike, duuɓi 10 e goɗɗum ɓaawo Nelaaɗo sallam, kan kadi o wattinaa ɗon. Neene Aisha radiyallahu anha, ɓe mari riwaaya fotuɗo, ɓe maaki fewndo ben maɓɓe belnaa ɗon, si ɓe arino naatugol ɗon fii du'anagol ben maɓɓe, ɓe ittayno niqaab on. Ɓe huncayno yeeso maɓɓe ngon. Fewndo ben maɓɓe kadi surraa ɗon Abu Bakrin, ɓe ittayno niqaab on. Ɓe maaka, "Alla, an tigi hiɗa anndi o, ɗo ko moodi an, ɗo ko ben an." Ɓay Seydina Umar wattinaama ɗon, Si ɓe naatude nder ton, ɓe cippinayno niqaab on, ɓe suuɗa yeeso ngon. Ɓe maaka, "Alla, oo ɗoo hiɗa an, oo ɗoo ko ben an woni ɗoo, oo ɗoo ko ɓurnaaɗo tageefo ngon, moodi an woni ɗoo, kono oo ɗoo ko janano e an." Mi anndaa si faami de. Fii kala ko mawɓe. Mayɓe. Oya waɗino duuɓi 10 e goɗɗum, bi watti, woni Nelaaɗo sallam wattinanooma duuɓi 10 e goɗɗum ado Umar wattineede. Duuɓi 2 ado Abubakrin, neene Aisha no naatde nder ton, o hersayno huncugol yeeso makko ngun, sabu yenaande Seydina Umar ibn al-Khattabi nden hino takko ben makko e moodi makko. Ndaare haa honto ɓe wonno yimɓe rewɓe ɗaɓɓaaɓe. Jooni non enen rewɓe men ɓen si faalaama yi'eede maa naneede, ko yahugol hayka conci ɗin si ara. O yi'ay ɗoo fula musuujo no hayki to tigga. Sanci darli, tokki peɗaali, penti toni ɗin, waɗi roobun kun ɓokkun ka falliiɗo hara enɗi. E ɓernde fow no e kene, ara o jooɗo ina way fier d'être peul. Menen ko men ɓii waliyu. Tawi ben ma, tawi Alla ko mari waliyu ko sifa ben ma tun, a perdini Alla. Ɓii waliyu, ɓooragol aroo dara yenna neene e baaba, wirto wi'a ko mi ɓii waliyu, mantoroo ɗun, ko min woni ɓii waliyu, taanira waliyujo kaarijo. Nde hersini, no hersini ɓurin kan o wi'ayno min ko pullo. Wallahi ni ɗe balɗe ɗo mi nana ko kotira kam ɓe kam. Fii himo buumi mo metta ɓe. Min ko fii himo buumi tun, ko ɗun ɗon tun mo mettiri on. Ɓe ni hi, ɗun ko ton jaabi. Na kerbo ma ina dañeji yadata e mum, min a on faamaali. Allahu akbar. Min mi nani goɗɗo no wi'a wo so yii debbo buumiiɗo, wo turre awƴoto mo. O ñiddete so yii debbo buumiiɗo. Anndi, woɓɓe no laaɓi pos wi'i Alla ko faalaɗaa kon ko ɗun mettata lan. Ko ɗun woni ɗuma on. Isan non da usal won non. Aɗa anndi Alla tagu leydi, Alla tagu en ɗo, ko qualitéji tati petto ɗum woni. Ɓay ko Suuratul Baqara ko ɗum holli. Ko tati. Ko jaɓuɓe e déclaré ɓe min ko, min Alla mi faalaaka mi few. Ɗum ko Ko ɗum, wa inna kasiran minan nasi la fasiqun. Ɓuri heewde yimɓe nga yaltuɓe ɗoftaare. Barakallahu fiik. O wi'i, yazuru qabra nabi sallallahu alaihi wasallam wa qabra sahibayhi Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma. Fa yaqifu bittijahi qabri nabi sallallahu alaihi wasallam bi adabin. Si on tigi ari juuragol ɓe kamɓe tato, qabri Ahmadin, wa qabri Abi Bakrin, wa qabri Abi Hafsin, haray ko yo on tigi daroro sengo ka Nelaaɗo belnaa ɗon. Ko ɗon o darorta. Yani ko yo hikkoro sengo ka patron o woniri ɗon. O daroro needi, bi adabin, bi ittijahi baŋŋe. Hara mo fewtondiri. Ittijah kalima min al wajhi. Face à face. En faami? Bi adabin, o daroro ɗon non needi wa khafdi sawtin. E hoore lestinɗingol hito. Ɗon hito townetaake ɗon. Sonketaake ɗon. Yeddondirtaake ɗon. Summa yusallimu alayhi qailan, o salmina e dow annabaajo on, himo wi'a, "Assalamu alayka ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu." Jam e kisiyee Alla e dow maaɗa, yo Nelaaɗo Alla, e yurmeende makko e barki makko. Wa in qala zairu fi salamihi. Si tawi arɗo juuragol ɗin qabruuji ɗon wi'i, wi'ani Nelaaɗo, o du'a aroowo ɗo, ngo salminaango ɗo, "Assalamu alayka ya nabiyallah, jam e kisiyee Alla e dow maaɗa yo annabaajo Alla. Assalamu alayka ya khiratillahi, ya khiratallahi min khalqihi." Kisiyee Alla e maaɗa, ko an yo ɓurɗo moƴƴude e tagu Alla ngun. "Assalamu alayka ya sayyidal mursalin." Jam e kisiyee Alla woni e maa yo kooho nelaaɓe. Wa imamal muttaqin, almaamiijo hulooɓe Alla. "Ashhadu annaka qad ballaghta risalata." Min de mi seeditike wonde an a yottinii nulal ngal. "Wa addayta al amanata," a tottii hoolaare nden. "Wa nasahta al ummata," a laaɓanii mofte ɗe reedu. "Wa jahadta fillahi haqqa jihadihi," a tinnike fii Alla haqiiqa tinnaare. "Fala ba'sa bi zalika." Ella alaa e ɗum. Ella alaa ka on tigi wi'ira nin. "Li anna hadha kullahu min awsafihi sallallahu alaihi wasallam." Sabu ko ko wi'uɗaa ɗoo, ko ko wi'i ɗoo kon fow ko sifaaji Nelaaɗo selluɗi e maɓɓe ka. Ɗii ɗoo fow ko sifaaji maɓɓe selluɗi e maɓɓe. "Wa yusalli alayhi, alayhi salatu wassalam." O juula kadi e makko, ɗum woni o du'anoo mo, "wa yad'u lahu," o toranoo Alla, Nelaaɗo on ɓeydaneede teddungal e maqaama. "Summa yusallimu ala Abi Bakrin," refti o ara o hiwroo kadi Abu Bakrin wa Umar e Umar. "Wa yad'u lahuma," o toranoo ɓe Alla, "wa yataradda anhuma," haray mo takkani ɓe ɗon yarluyee Alla e wone mooɗon, ɗum woni radiyallahu anhuma. O wi'a radiyallahu anhuma, radiyallahu ankuma. Yo welayee Alla wonu e dow mooɗon, yo Alla wele on onon ɗiɗo. Ko ɗun ɗoo woni Islaam on de. Wonaa daragol ɗoo yenna ɓen, huɗa ɓen, hoyna ɓen sifa golle raafidankooɓe, shii'aaɓe, yimɓe sabayiyankooɓe, ronuɓe ngayngu e konnaagu e haasidaaku, ɗun no dogira e ƴiiƴan maɓɓe, wano virus yaawiri liɓirgol neɗɗo mo nangi. O maaki, "لا يجوز للنساء زيارة القبور." Dagantaako sonnaaɓe ɓen juuragol qaburuuji ɗin. Qabru wonɗo woo. زيارة القبور للنساء ko أمر ممنوع في الإسلام, ko haɗaa ɗun. Nelaaɗo sa sallam ɓe huɗi زوارات القبور, rewɓe yahooɓe juuroo qaburuuji ɗin. Eɗen anndi hikma on ko fii hen ɗun, harmineede juuragol rewɓe qaburuuji ɗin, ko sabu sewugol maɓɓe fondo. Si fondo on kadi sewii, ɓe alaa haqqil calcul. Enen ndaari ka goɗɗo jombi debbo, addi mo ka mun, waɗani mo kala plaisir ko debbo waɗante, on ƴetti njandi fusi hoore on gorko. On dari yenni on gorko ley conci. Ko ɓernde nden fanɗi. Faami? Ko ɗun waɗi erreurji ɗin, kala ka tawata si ɓe hewti, ɓe waɗay erreur, ɓe feƴƴintina, ɓe fantina, maa ɓe taƴo, ɓe newnantaake hewtugol ɗon. Eywa. O wi'i, o hikki ɗon, o wi'i, "يحرم التمسح بالحجرة أو تقبيلها أو الطواف بها، لأن ذلك من البدع المنكرة." O wi'i no harmi kadi yahugol he moola gimbal ngal. Anndi ka ɓe wattinaa nder ɗon. Si on tigi hewtii ɗon woni ko nder o hikkori maa ɓaawo, kala jooni no woniri, argol moola gimbal ngal. Anndi neɗɗanke majjuɗo no heewi argol fofo e huunde ka ko teddi woni. Machallah, onon waɗani. Kadi mi memi gimbal ngal. Fitta ka yeeso, woɓɓe fitta ka ɓernde. Woɓɓe si heɓi feere ɗon haɓɓitoto, hoɓɓitay kaaro ko yaddora ɗum ka mun ga mara. O seeditanoyoo ɗum wonde kañum kadi arno yiɗno Nelaaɗo. Hara non no acci ɗon jokkugol ɓe ka diina. Eywa. O wi'i ɗum ɗon, o wi'i ɗum ɗon kan no harmi. أو تقبيلها, ma argol lunno gimbal ngal. أو الطواف بها, ma argol wango qabru Annabiijo on sa sallam. Ɗon anndi fii on Nelaaɗo no haɗi ɗum. E maaki, "لا تطوفوا بقبري." Woto on wango ka hoore qabru an, no jeyaa e ko halki Banu Isra'iila en, wangagol maɓɓe e dow qaburuuji nelaaɓe maɓɓe, annabaaɓe maɓɓe. Haa o maaki nokku goo wonde, "اتخذوا قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد." Ɓe jogitii belayeeji annabaaɓe maɓɓe e moƴƴuɓe maɓɓe juuliddaaje. Ɗum waɗetaake. Eywa. Ɗoo ko ɓuri yoolorde nde ɗoo toɓɓere ko yimɓe suufiyankooɓe ɓen e laawi goo. E laawi suufiyankooɓe ɓen. Shi'a kañum teddinaa ɗon haa ka wangoo ɗon. Ɓay ɓuraaɓe añeede ɓen ka maɓɓe ɗiɗo no ɗon. Shi'aajo goo ari Madinatul Munawwara. Ba dambugal no ɗo, eɗa anndi ɓe initiri ngal Seydina Umar, Baabu Umar, ka juulirde Nelaaɗo sa sallam. O fotti e sunnayankeejo, hiɓe e moye fii naatugol, sunnayankeejo no naatde fotti e oya no yaltude. O wi'i, "An a yalta e fewndo waktu juulugol?" Oya wi'i, "Jaka mi yejjitii, miɗo naatede ka dambugal initirangal Umar." Sunnayankeejo ini, "Jooni non a yiltoto?" O wi'i, "Sabu Umar, menen men faalaaka Umar." O wi'i, "Onon homɓe?" O wi'i, "Menen Shi'aaɓe ɓen." Ennemi juré. Judge ennemi. Maanaa enen ɗoo men woondii ngayngu añugol Umar. Ko honɗum sunnayankeejo wi'i mo? O fewti dambugal ngal, o wi'i, "Allah, mi jarnii ma. Umar, jaka ka gorko. Seytanuuji ɗin dogii ma, حيا وميتا. Seytanuuji ɗin dogii ma hiɗa wuuri, ɗi dogii ma kadi hiɗa maayi." Sabu oya dogirwa mo kuuran nangi yaltugol. Ɓay o annditii ngal dambugal ɗon ko Seydina Umar ngal innitiraa. "فر منك الشيطان حيا وميتا." O wi'i ko Nelaaɗo wowli kon fii ma seytaane rewataa ka rewɗaa, ɗum feeñii ko goonga. Faami? Piiji no woodi ko Allah tigi woni défenseur jom. Ɓe aray, Shi'a ɓe Madina ɗon, ɓe aray, hara no juuleede, nde almaami no juula, hara ɓe hekkeke no jala ka yaasi. Goɗɗo waawataa teddinde nokkuure ka gaño makko woni. Non ɓay ko yiɓɓe Allah enen en yiɗi, en yiɗi haa yeeso Allah. O wi'i, "لا يجوز سؤال النبي." O wi'i, fii hen ɗum wangetaake kadi ka bagge lay Nelaaɗo. لأن ذلك, sabu waɗugol ɗum, من البدع المنكرة, ɗum no jeyaa e bidiyaaji haɗaaɗi ɗin. لا يجوز سؤال النبي صلى الله عليه وسلم قضاء الحوائج. Dagotaako toragol Nelaaɗo huntaneede haaju. Yo Nelaaɗo huntane haaju ɓe faatike. أو تفريج الكرب, maa hoɓɓitugol itta caɗeele e maaɗa, tampere e lorraaji. أو شفاء الأمراض, maa ñawndugol ñabbuuli. أو الشفاعة, maa tefangol ma ka ɓe belii ɗon, لأن ذلك كله لا يطلب إلا من الله. Sabu ɗii ɗoo fof ɗaɓɓirtaake sinaa Allah. Ko hombo huntanta haajuuji, goɗɗo haajuuji? Allah. Hombo ittata satteende? Allah. Hombo ndikkinta nawnuɓe? Allah. Hombo nuloyta tefooɓe ɓen yo tefan ɓe o yiɗi tefaneede ɓen? Allah. Ko yaa wi'i Allah arsikan tefoore Nelaaɗo, wota wi'i Nelaaɗo tefanan. Mi anndaa si en faami yewtere nden. Si ɗa du'aade fii tefoore, ko yaa wi'i Allah mi torike ma arsikan tefoore annabaajo on. Wonaa yaa wi'i, يا نبي الله اشفع لي, tefanan. Haray a lanndike Nelaaɗo ko alaa. الشفاعة لله. Ko Allah jeyi tefoore nden. Ko ɗum waɗi si o wi'i, لا يشفع عنده إلا بإذنه. Ko si o newnii si tefee. Jooni non kanko jonnoowo ordi yo tefe on toro mo kanko. Janngugol aqiida ko lekki. O wi'i, إلا من الله, ɗum ɗaɓɓirtaake sinaa Allah وحده, kanko tun, لا شريك له, walaa kafidaaɗo e mum. وطلب هذه الأمور من الأموات شرك, ɗaɓɓirgol ɗii piiji ɗoo, wi'aaɗi ɗin ɗoo, ɗaɓɓira ɗum ɗoo yimɓe mayɓe ko shirku. Neɗɗo wuuruɗo yo huntane haaju mo waawi, toro mo. Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم maakanno geɗal maɓɓe on Faatima, ɓe wi'i, "Lanndo lan e aduna kala ko faalaɗaa, laakara to ko mo bee e golle mum." Faamine? E hoore ko ɓe yiɗi Faatima kon fow. Bi maanaa neɗɗo fannii himo wuuri, hiɗa waawi arde toroɗaa mo huntaneede haaju. Si o maayii jooni ko an mari ko huntana mo haaju. Du'anagol mo e yoɓitugol ñamaale makko e moƴƴingol innde makko ɓaawo makko. O wi'i, لا يجوز تحري الدعاء عند القبر واستقباله لأن ذلك من البدع المحدثة. Argol hertina du'aaji, wurnita du'aaji e qaburuuji, ara cakoo e ɗum, fewta qaburuuji ɗin, woywoyta ɗon, o wi'i ɗum ko huunde nde dagotaako, sabu ɗum ɗon no jeyaa e bidiyaaji fuɗɗitaaɗi, piiji sincaaɗi e diina, ɗi moƴƴuɓe aranɓe waɗaano. Qarnu salafi saalih, sahaaba ɓen, e taabi'uuna en, e taabi'u taabi'iina en waɗaali ɗum ɗoo. Allahu musta'an, ko ɗoo darsu on haaɗi. Torki Allah, yo Allah wonu ballo meɗen. Haray naɓide laawol. بسم الله الرحمن الرحيم. مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Juulirde Nelaaɗo nden. مسائل. أفضل المساجد. Ko ɓuri teddude e juulirdaaje ɗen. بعد المسجد الحرام. Ɓaawo juulirde hormanteere nden. Ko nde ɗoo. صلاة فيه. Julde e mayre. خير. No moƴƴi baraaji. من ألف صلاة. Diini 1000 darɗe. فيما سواه. Ko wonaa e mayre. إلا المسجد الحرام. Sinaa ka juulirde hormanteere Makka. يسن. Hino sunninaa. شد الرحال. Haɓɓugol njooɓa yaha. إليه. Faade e juulirde nden Madiina. للصلاة. Fii juulugol. والتعبد لله. E maccininanagol Allah. فيه. Ton.